Кэҕэ, норуот остуоруйата. Дьэ, маннык буолбуттаах. Сир үрдүгэр биир дьадаҥы дьахтар олорбут. Кини түөрт оҕолоох. Оҕолор ийэлэрин тылын истибэттэр. Хара сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри хаарга буккуллаллар. Чуумҥа төннөллөрүгэр тыс этэрбэстэригэр толору хаар симэн киллэрэллэр, ону ийэлэрэ ыраастыахтаах. Таҥастарын ибили сытыталлар, ону ийэлэрэ куурдуохтаах. Ийэлэригэр ыарахан этэ. Биирдэ сайын ийэлэрэ үрэххэ балыктаабыт. Ол киниэхэ ыарахан эбит да, оҕолоро кэлэн көмөлөспөтөхтөр. Итинник олохтон, итинник ыарахан үлэттэн ийэлэрэ ыалдьыбыт. Чуумҥа сытан оҕолорун ыҥырар, көрдөһөр. Оҕолоруом, уута аҕалыҥ, күөмэйим куурда, уута аҕалыҥ даа. Биирдэ иккитэ эрэ буолбакка, бэрт элбэхтик көрдөһөр, оҕолоро уу баһа барбаттар. Улахан уол этэр: «Этэрбэһим суох». Ортолоро этэр: «Бэргэһэм суох». Үһүстэрэ этэр: «Таҥаһым суох». Онтон төрдүстэрэ адьас да саҥарбат. Онуоха ийэлэрэ этэр: «Биһигиттэн үрэх чугас, таҥаһа да суох уу баһан аҕалыахха сөп. Күөмэйим кууран иэдэйдим, уу иһиэхпин баҕарабын». Оҕолоро күлсэ-күлсэ таһырдьа сырсан тахсыбыттар. Өр оонньообуттар, чуумҥа ийэлэригэр киирэ сылдьыбатахтар. Онтон улаханнара аһыан баҕарбыт, чуумҥа өҥөйөн көрбүт. Көрбүтэ, ийэтэ чуум ортотугар турар эбит, арбаҕаһын кэтэ сатыыр. Эмискэ арбаҕаһа түүнэн бөллө түспүт. Тирии имитэр сүлүгэс маһын ылбыта көтөр кутурга буолан хаалбыт. Сүүтүгэ тимир тумус буолбут. Илиилэрин оннугар кынаттар үүммүттэр. Ийэлэрэ көтөр буолбут да чуумтан көтөн тахсыбыт. Улахан уол хаһытаабыт: «Бырааттарым, көрүҥ-көрүҥ, ийэбит кынаттаах кыыл буолла, көттө!» Онуоха бырааттара сырсан кэлэн ийэлэрин батыһа хаһытаһаллар: «Ийээ, биһиги эйиэхэ уоҕаллыбыт!» Онно ийэлэрэ хардарар: «Кукку, кукку, хойутаабыккыт, мин иннибэр аны күөллэр мэндээрэллэр, мин дэлэй ууга көттүм». Оҕолор ийэлэрин кэнниттэн ыҥыра-ыҥыра хомостоох ууну уунан баран сырсыбыттар. Кыра уола хаһытыыр: «Ийээ, ийээ, дьиэҕэр төнүн, мэ бу ууну, ийээ, ис!» Ийэтэ ыраахтан хардарар: «Ку-ку, ку-ку, ку-ку, хойутаабыккын, уолчааным, аны төннүбэппин». Оҕолор ити курдук ийэлэрин кэнниттэн үгүс түүнү, күнү ааһан эккирэппиттэр. Хайыр тааһы кэһэн, бадарааны туораан, дьүлүн устун ойуолаан, атахтарыттан хаан оҕолообут. Сүүрэн ааһар сирдэригэр хааннаах суол хаалан испит. Ийэлэрэ кэҕэ буолан оҕолорун баҕатын бырахпыт. Онтон ыла кэҕэ бэйэтигэр анаан уйа туттубат, оҕолорун көрбөт-истибэт. Ол кэмтэн ыла туундара кыһыл муоҕунан тэлгэнэр.